We'd also like to introduce tamaaniittut out in the audience, the former Prime Minister for Greenland, Aleqa Hammond. Tamaaniippit, welcome to Arctic Sports. Also, the member of Greenland government, Peter Olsen. Tamaaniippit, welcome. Enjoy. Hej. Massakkut takuneqarsinnaavoq arnani unammineq naammassereerput. Tamarmik pingajussaartareernikuullutik unipput, unereerput. Taava massakkut angutini suli aappassaarneq ingerlapput. Taava angutit amerlasarnermik piffissaq annertuumik tassami tigusinnaavaat. Tamarmik ajunngitsumik ingerlanissaat soorlu takussutsit, minutsilersuutit, taava periarnerit tamarmik ajunnginnersut. Massakkut perialerpoq ittukusuk. Tassa piareersarnissaminnik piffissami tunineqartarput. Taava nammineq inuit iluarisaminnik ileertarput. Taava perialernermi piumasaqaataasarpoq takuneqarsinnaassasut isikkat niuullu soorlu qarleqarnani kivingasunik imaluunniit angisuunik. arlaannik kukkusoqassagaluarpat takuneqarsinnaaniassammata. Unamminerma nalaani nalunngilara eqqarsaat sukkasuukulummik ingerlasarput. Periarnissamut eqqarsaqqissaarluni sivisuumik. Tassami sivisuutut misiginarsinnaasumik. Taava paasisinnaavakka assut makku piareersartut. Taakku inerneri misissupallattarpaat kikkut takunerpaamik pississimanersut. Taava unammisartut amerlanermik imaat misissoqqaartarpaat ajunngitsumik etsinngornersut, toonngornersut, trenngornersut, fire, femmalu. Tassa taakku pointeqartaramik. Taava taakku naammassippata tullinnguukkumaarpoq angitinik head pullertitsinissaq. Taava ammalortumik akileriilluni pallorluni tunumut noqqoruulluni taanna. Takillugu paasinarnerussaaq. Kisianni soorlu isikkua aavermut eqqaanartukuluusarpoq ila aarrit imaat unammileraangata timitequllartaramikkit imaat. Taava qullaraanganikkit allaanngillat soorlu taanna head pullernermi aarrit marluk unammisut. Imaluunniit puisit, imaluunniit aarrit. Kisianni taamatut assingusoqartarpoq taava paatsoorneqarsinnaasarluni soorlu head pullerneq puisiisaarnerlu aarillu. The men will be now going to, after this athlete, will go down to their third attempt, their final attempt after this one. Qujanarmi. Taava eqqaasitsissutigeqqippaat angiutit pingajussaarnermik, unammisartullu isiginnaartullu nipaarsaarnissaat pisariaqartoq ajoquserneqannginiassammata. Unammissutsit assigiinngitsut atorneqartartut arnanilu angutinilu assigiinngillat. Soorlu head pullimi angutit kisimik unammissutigisarpaat Arctic Winter Gamesimi. Arnat head pullerneq ajorput. Taavalu soorlu pakassumminnermi. Pakassumminnermi arnat meeqqallu unammisarput, angutit unammissutigineq ajorpaat. Taava arlaqartarput, arnat unammissutigisartagaat angutit unammissutigineq ajoraat, ilaannilu angutit unammissutigisartagaat arnat unammissutigineq ajorlugit. Taava paasineqarsinnaasarpoq qassersimanerluni, takussutissat qassit pisimanerlugu. Taava aatsaaginnaq paasitinneqarpunga unammisartuninngaanniit, Arctic Winter Gamesimi etsinngortartoq taavalu VU-mi etsinngortartoq imminunngooq unammersuaq massakkut. Alaskarmioq Mikilaartikasik, tassami. Angivallaanngitsoq kneel jumpimik takkajaaq taavalu, sumiuva maanna. Taanna aappaluttunillu sungaartunillu misinnikoq. Nunavummioq. Immaqa. Tassa taakku marluutut unammersuarpunngooq. Taava sinnerit tamarmik sukataarlutik assut. Pingajussaarneq aallartimmata nipaarsaaqqusinerit atorneqartaqattaarput. Unammisartuni isiginnaartunilu. Massakkut takusinnaavara aamma nullut qangattalaarsinnaasut, tassami periarnertutaannagu. Aamma ajortarnikuugaluarami. Aamma balancenissaaq tikinngitsoorpaa. Nalinginnaasukuluusarpoq unammisartuni naggataarnermi. Dommeriusut tamarmik ilassillugit, unammeqatillu tamarmik assammillugit imaluunniit high five-ilaarlugit. Massakkut takussaannginnereqaara kisianni taamaattarput. Taamaakkajuttarput. Taava dommeriusunut soorlu qujassutitut. Angitinnut periartoq. Qummut assut pissilluni kisianni quaanneruaq takivara. Tassa natermi quaalluni ajortoorluni. Tassa takunerisinnaagaluarpoq quaasimanngitsoorluni uanga isumanni. Tassa nerneqaqattaaginnavittarpoq, suna tamarmi annikitsiminerikasiit quaatitsisaramik, unammisartumut ajoqutaasinnaallutik. Natermut seeqummereeraanni dommeri piareeqqasarpoq killissarititaasut qaangerneqarsimannginnersut takuniarlugu. Takuneqareersimassaaq aamma ingerlaannarteqarsinnaanngilaq dommerit tamarmik killissaq takussiseq takeqqaarlugu qanoq takutiginersoq ingerlasinnaasarput. Paasinngilara nalinginnaasumik atorneqartarami feet, Amerikami imaaterisartagaat takissutsimut naliliissutigisartagaat imaluunniit massakkut centimeterit atorneqarnersut, imaluunniit meterit atorneqarnersut. Kisianni tassa takuneqarsinnaasarpoq aamma nittartakkatigut arlallit, soorlu takunerpaat imaluunniit AWG-mi soorlu 2014-imi AWG-ernermi iserfigalugit Arctic Sportip iluani iserluni taava takuneqarsinnaavoq soorlu Niels Jumpimi unammisut qassinngorrassimanersut taavalu qanoq takutigisoq pississimaneraat. Massakkut Kalaallit Nunaanninngaanniit Bente naggataarnissaminut piareersarpoq. Naggataaq pisseriarnissaminut piareersarpoq. Taava angutini Arctic Winter Gamesimi takunerpaaq 1 meter 55-iuvoq. Arnani aamma 1 meter 55. Taava taakku pereerpata, meeqqat Finnmarkut juniorit niviarsiaq nukappiaqqallu. Taava taakkunani nukappiaqqani takunerpaaq 1 meter 45-uvoq, niviarsiaqqani 1 meter 32. Pissanganarpoq ukioq manna Arctic Winter Gameserteqarnermi rekordiliisoqarumaarnersoq. paasisakka malillugit Takkajaalaa Kasim periarteqallattaagami. Arctic Winter Gameserneq nalaani aamma pissuserissaarneq atorneqartukuluusarami aamma ingapoq inuup pinnguaattaani. Inuup pinnguaattaani ila imminut ikioqatigiinnertaqartorujussuarmik unammisarami. Taava dommarinullu sungiusaasunullu unammeqatinullu pissuserinnissaq taamatut assammillu high five-erlugu qujaffigalugu takutitsilluarnermik aamma qanoq imaluunniit pissuseqarneruvoq. Aamma imaateqarpoq. Taanna pissuserissaarnerup iluani, unammilluarnerup iluani, saqqarmeersoq tunniunneqartartoq fair play. Immikkut aamma nunakkaarlutik isumaqatigiittarpugut kina takutitsilluarnersoq, pissuserinnersoq, inissiarnerluni, unammilluarluni pinersoq. Taava taanna fair play tunniunneqartarpoq. Nammineerlunga uanga junioriugallarama sølv bronze Arctic Winter Gamesimi pinikuuakka kisianni taakku imatut soorlu nuannaarutitut imaluunniit angusatut annertuumik tiginikuunngilakka, taamaallaat nuannernerpaanikuuvoq fair playiinnakkama. Eqqaamanngilara aasiit qangaanersoq. Tassa aana massakkut angitinik perialersoq uattoortaqqisertaq. Aallartissimagami qaammatialunnguit sungiusareerluni rekordileeqattaarsimavoq kingullermik, taava massakkut aamma 2016-imi ilaaqilluni. Tassa taanna massakkut, taannalu atia nalugakku. Taannalu Alaskarmiorlu unammersuarsimapput. Naggataarnermilu massakkut perialerluni. Ai. Periarnermini natermut quaakkami taavalu tunnermini balancen nassaarinnagit. Takunngitsoorakku asseqqagami tunnermini quaannersoq imaluunniit balancit ajutuuginnarnersoq. Taava qanorluunniit unammillertaatigigaluaraanni imaat imminut tapersersuinnaavillutik unammisarput. Tassa taanna nuannequtigisukulusarpaa inuit pinnguaataanni. Imatut unammisartuninngaanniit peqarneq ajorpoq soorlu unammillingaarami ajoratugu. Annertunerpaasarpoq unammillingaarami kammagilernerusarlugu, tassami qaninnerulernerusarlugu. Aamma takusinnaasartik soorlu takusimmik periarsinnaasut sukkasuukuluumik qanillattorneqalertarpoq unammisartuninngaanniit aamma paasisarpaat soorlu qanoq ilioraanganik uku periataarsinnaaneq periallaqqinnersoq pitsaanerusarnersoq. Sanerneqallattaaginnavittarpoq. Allaat unammisartut sanerneqareeraluartut nammineq saleqqittarpaat. Aamma soorlu siuliani periarsimasut kiagissimagaanni aamma tassa tamakku annikitsumineeraagaluarpataluunniit tamarmik piiartarpaat. Tassa quaattarami. Uanga isinninngaanniit quaattarami periarnermini. Taanna tassa iluarseqqunaraluaqqaaq. Naggataaq periarnermi unammisartut ikiliartuaarujoorput massakkut angutini. Naggataariarlutik nammineerujuulersinnaasarput. Imaluunniit isiginnaarujoorlugit qanoq ingerlarrannersut. Kisianni suli periartussaalluni pissanganaq annertusiartuinnartarpoq. Tassa. I would like to introduce from Canada, the Minister, MLA for South Arviat, Minister responsible for Sport Nunavut, Joe Savikataaq Senior, tunngasukka tamaanga, atigo your hand piku. Joe S. Kinoormangaarpit aatsaat ihaaguk. Tunngasugit. Aamma allanik tikilluaqquseqqipput. We're working our way through the open males. After this will be our junior males and junior females. Also, officials, if you, I mean, sorry, coaches, just verify your athletes again. We have the updated head poll and also the one hand reach. Coaches, if you want to verify your athletes as the event's going on. Thank you. Massakkut angutit naggataramik eqqaasitsissutigivaa, tullinnguukkumaartut niviarsiaq nukappiaqqallu immikkut. Massakkut perialerpoq Tittu aamma Kalaallit Nunaanninngaanniit. Mikrofonikkut eqqaasitsissutigeqqammerpaa, pappilissat nutaat piareersimasut head pullernissamullu one hand reachernissamullu. Taakku ajunnginnersut unammisissat tamakkersimanersut imaluunniit unammeqataasussaanngitsut ilannguttoorsimanersut takuneqarsinnaaniassammat, oqartoqarsinnaaniassammat dommeriinerusunut. Taava sungiusaasunut alakkaqquneqartarput. Nikingasoqaraanni tassa allattarpaat. Allattarpaat ilaasussat imaluunniit ilaasussaanngitsut. Naggataarluni perialerpoq Tittu. Tassa quaattarami. Aallariarnermi siumut nukip atugassaagaluaq quaannermik pisarami. Takunerusinnaagaluarpoq. Kisianni kusanaqaaq. Piffissarititaasut atorluarneqartut unammisartuninngaanniit massakkut naggataarnerugami, sapinngisamik tamaat naggataarneq atorneqarsinnaagami taava taanna takussisoq sapinngisamik takunerpaaffissaanut pitinniagassaalluni. Taava piareersarluaqqissaarneq tamarmik atorneqartarput. Taava ilaasa niui isigai qanittunnguusarput ilaasa qanoq kuunngallit imaluunniit tuimin suleqataani apeqqusernarsinnaasumik tuttarput. Taava kisianni dommeriusut aalajangiisuunerpaasarput. Takuneqarsinnaasoq taava dommerinut assamminnerit. Periarnertik naammagisimaarneraat imaluunniit soorlu nuannaajallassimanersoq imaluunniit eqqarsarnersoq suli takunerusinnaagaluarpoq. Kisianni tassa taamaappoq, unamminerit taamaapput. Taamaakkami sungiusarneq taanna, sungiusarneq annertugaluartoq kisianni taakku sungiusarnerit takussutissarisartarpaat unamminermi takutinneqartarpaat sungiusarsimatiginerluni, tassa tassani piffissaq annikitsunnguaq atorneqartarpoq unamminerinnarmi. Niai! Naa. Takoruttortoq. Soorlumi taanna VM ajugaasartoq. Aamma pingajussaaneernermini ajutoortoq. Massakkut naggataalerpoq Tony. Tony kingullermik toonngorsimavoq. Arctic Winter Gamesimi inuttaa nammineq oqarpoq. Sungiusaraanganik 1 meter 50, 54 eqqaamaqqissaanngilara tikittarpaat. Taava taakkununnga VM ajugaasartoq taava kingullermik AWG-mi etsinngortoq. Tassami. Takunermik unammivai. Pissangassappat paasisinnaavara assut. Periarneq annikikkaluartoq piffissami annertuumik tigusisinnaasarpoq soorlu imatut soorlu nalunaaqutaliisinnaanngilagut soorlu arsarnermi imaluunniit håndboldikkut assigiinngitsunik nalunaaqutaqartarpoq soorlu unammineq ataaseq ima sivisutigissavarput tullinnguuttut nalunaaqutaq una aallartissapput. Kisianni soorlu qanoruna, unamminermi sivitsiisoqarpat minutsialunngilaq sivitsiineqarsinnaavoq. Kisianni inuit pinnguaataanni unammisartut qanoq sukkatigisumik periaqattaarnersut apeqqutaanerpaaginnartarpoq. Taava oqarsinnaanngilagut piffissaq una aallartikkiarluta piffissaq una naammassissuugut. Taava taamaallaat unammisartut tamarmik periareerpata aatsaat unamminerit naammassineqartarput. Taava misigereernikuuakka unnuup tungaanut ingerlasut uffa tassami piffissaq taamatut aalajangerneqanngikkaluartoq, pisissat tamarmik, unammisissat tamarmik, periarfissat tamarmik pineqaqqaartaramik. Kisianni aamma Soorlu periarnerit sukkappata ingerlatiinnaavilluni unammisisiinnaavilluni ingerlasinnaasarpoq. Taava unammisunut taanna apeqqutaanerpaasarpoq qanoq sukkatiginersut. Massakkut Eqqissimaarfiit Nalaani aamma takuneqarsinnaassooq misiliisaqattaartut, soorlu centimeter eqqamineq ilillugu imaluunniit uku titarnikasiit natermiitit tunngavigalugit. Aallartittarfiit taamatuinnaanneq aallartittarput, killilimmik arlaannik piareeriarlutik, siumut pisseriarlutik. Taava ullumikkut soorlu massakkut Nieltiormperneq nalaani takusaqattaassavarput unammisartut sumi tamaani Nieltiormpertaqattaartut. Taava tassani ulloq taanna Nieltiormperfimmi imaluunniit piffissaq taanna Nieltiormperfimmi Nieltiormpeqattaarujuussapput, two-footerfimmi two-footillattaassapput. Taava assigiinngitsut taamatut pinnguaatigisaqattaartarput apeqqutaalluni suna massakkut unammissitaanersoq. Isiginnaariartut amerlatsikkiartuaaruussaarput. Aamma isiginnaartuulluni pissanganarsimassooq takusinnaallugit timitalerlugit tusaannarnagit. Aamma arlallit isiginnaartut immaqa aamma naluara arlalliinersoq kisianni peqartarpoq soorlu paaserpiarnagu susoqarnersoq kisianni isiginnaaqataarujuuginnarluni soorlu tassa nuannersumik tikillugu soorlu alutorsaatigalugu ila inuit pinnguattaat nalinginnaanerpaannginnami Kalaallit Nunaanni timersuutini. Soorlu nalunngilaq immaqa kalaallit tamarmik nalunngilara isikkama arsarneq imaluunniit assama arsarneq. Naggataarnermut Tony Perrier. Taava alutorsaatigineqartukuluusarpoq isiginnaartuninngaanniit inuit pinnguaataannik unammisut takillugit. Soorlu siullermik immaqa isiginnaartuulluni misiginarsinnaasoq naa qanoq uku ila timaa sananeqaateqarama, taamaaseersinnaasoq. Kisianni soorlu uanga nammineq unammisartuullunga imminut aamma taamaanikuuvunga soorlu aallartinnikuunngilanga suut tamaasa sapernagu kisianni soorlu sungiusariarnikkut, taava sungiusarnermi aamma atorneqartarami soorlu imminut ikioqatigiiginnaavilluni soorlu imaannani sungiusasoq ataasiinnaalluni sungiusarnermi sungiusartut tamarmik imminut ikioqatigiittarput. Taava taamatut allaninngaanniit ikioqatigiinnerminngaanniit tapersersoqatigiinnermi tassami sapinngisaq annertusiartortarpoq. Taava soorunami ilaasa pikkoriffigereertarpaat, aalajangерsimasoq unammeriaaseq ilaasa aappaa allamik pikkorinnerali soorlu. Ilaasa Neil Jumpimik pikkorissoq, ilaasa Alaskanimik pikkorissoq soorlu. Taamatut. Assigiinngeqattaarput kisianni ataasiinnaanngilaq pinnguaatit annertuukuluupput. Arctic Winter Games nalaani pinnguaatit, inuit pinnguaataanni Arctic Sportimi unammissutigineqartartut timersuutit taakkuinnaanngillat. Aamma annertuukuluuvoq, imaqartukuluuvoq pinnguaatit arlalinni. Ima. Soorlu unammissutaanngitsuni pinnguaatigineqartartut qanga kalaallit inuit, inupiat soorlu tamakku pinnguaatigisartagaat amerlasuut soorlu imminut aliikkusersornermik kisianni aamma soorlu uumaniarnermut tunngassuteqarput. Soorlu qanga illuikkiani taakku qarmakkanik illuni taakkunani, ila pukkittunnguullutillu inissaqarnatillu pipput. Taava tassanngaanniit takuneqarsinnaavoq ila pakassummik anissamik ativisiunngilaq. Imaluunniit qiterlerminnerit. Tamakku inuit pinnguaatitoqarigamikkit soorlu amerlasuusarput inissanik ativinngitsut. Taava kisianni aamma immikkut massakkut soorlu Arctic Winter Gamesimi aalajangersimasut unammissutaasartut kisimik unammissutaasarput. Taava Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnermi taakku aamma najoqqutarikkajuttarpaat soorlu kingullermik Kalaallit Nunaat pissartanngorniukkatta misiligutitut atorami massakkut Arctic Winter Gameseqarnissaanut. Taava taakku misiligutit Arctic Winter Gamesimi unammissutaasartut kisimik unammissutigivarput Arctic Sportsimilu Tuniit Gamesimilu. Tassa eqqullu pinnguaataani, indianerup pinnguaataani. Taava taakkuinnaavik unammissutigalugit, nammineq pinnguaatitoqatsinni imatut ilanngussinata. Soorlu taamatut. Taava Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnermi soorlu aamma niormittarpugut, unamminerni allani ilaanni ajoraluartoq, soorlu Arctic Winter Gamesimi ilaanni ajoraluartoq. aallaqqippallaanngilakka. Okay. Aatsaannguaq oqaatigikka, atinik eqqaamallaqqippallaanngilanga. Soorlu unammisartuaqatigiit atii puiorsinnaasarpakka kisianni eqqaamasinnaavakka ilai. Taava uku allamiut atii iluamik eqqaamasinnaanngilakka, ajoraluartumik pikkoriiffigivallaannginnakku taanna. Aamma atiitinneqanngilaq ittukusummut. Arlaannik immaqa naterun attoraa imaluunniit takunngitsoorpara. Maani dommerininngaanniit isikkivik asseqqaneqarami. Tullinnguutingajalissappat meeqqat inuusuttullu niviarsiaq nukappiaqqallu. Soorlu oqaatsitigut aamma imminut paaseqatigiissinnaanngikkaluarluni kisianni taanna inissiarnermi pissuseqarneq kikkunnut tamanut paasineqarsinnaasarami aamma taanna tassami kusanaqaaq, pissuseq taanna kusanartukuluuvoq soorlu naggataarnermi dommerinut assammilluni unammeqatinullu assammilluni. Soorlu nalinginnaasarpoq russit tuluttoorsinnaanngitsut taava oqaloqatigeeriarnissaq ajornarsinnaasarluni. Taava kisianni taamatut inissiarnersumik pilluni imaluunniit ussersornikkut pissuseqarluni. Soorlu taanna imminut, qanoq kommunikationitut taanna atorneqarsinnaavoq. Tupiginngilara aamma naggataarnermi ajutoortut, tassami periarnermini iluatsitsinngitsoortut, amerlanerippasikkamik, pissanganerminngaanniit soorlu kukkunermut qaninnerisarami, taanna tassa taanna naggataasarami takutitsinissaq, imaluunniit takunerpaamik periarnissamik pisinnaanera tassami naggataava. Taava psykemut assoroornartarami, taava ajutulaarluni, qanoruna, soorlu ajorluni. Taava balance ajutoorlugu quaalluni tunnerlulluni soorlu taamatut tassani qaninnerisarami. Tassa angutit All right, that concludes our open male and female. Let's give a big round of applause for starting our first event of the 2016 games. Angutit arnat naammassipput. Junior athletes, just give us a few minutes. We'll call you down in just a moment. Just give us a few minutes to go through the results and let our officials get some water or coffee real quick. Taava massakkut erniinnittuuteqqissapput, takulaariarlugit inerneri qanoq innersut. Taava meerartaat tullinnguukkumaarput. Kalaallini meeqqani unammisissat meeqqani inuusuttunilu nukappiaqqani qassiuppat, marlunngikkuni sissammat. Ilaa eqqaamanngilakka aasiit. Kisianni niviarsiaqqani kalaallini ilaasoqarnavianngilaq. Imaat, GM-imi Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnermi meeraavallaarlutik imaluunniit inuusuttuarartassaqannginnamik. Taava Ane Mikaelsen ukioq manna 18-iliisissaagami taamaakkami aamma massakkut inersimasunut ilaavoq. Aamma Kalaallit Nunaanni pissartanngorniuttoqarmat paasigamik unammillissaguni arnani ilaassissaalluni Arctic Winter Gamesini. Taava junioriniikkaluarluni arnat unammillernikuuvoq.